ב' נח תשפ ברוכים הבאים בשם השם, בשם ארגון שיעור תורה, און די גרויסע כבוד פארצושטעלן הרב הגאון ר' איציק שטיין שליטא רב פאלטישאנער רב און דיין אב בית דין עבדי שיש פאלטישאן, צו רעדן וועגן די שערורי' בבדיקת תפילין, וועגן די סופרים און בודקים כשרות התפילין, אויך צוזאמען מיט די רב וועט זיין הרב הגאון רבי שמואל אהרן טרויבע, סופר מומחה, וועט ווייזן המשכה בענין בקניית ובדיקת תפילין, הושענא רב שליטא. ברשות דער רב שליטא, ברשות כל הקהל הקודש, אז מען האט געהאנגען דא א גרויסע פלאקאטן בענין שערוריה אצל בודקי סתם. איר איינער דערשרעקט זיך מען הערט אזא ווארט שערוריה וויל מען וויסן וואס איז געשען, א שערוריה אין פלייש ווייסט מען דארף כשר'ן אלע כלים, וואס איז געשען דא, ס'איז דא א שערוריה, די שערוריה האט זיך אנגעהויבן ס'איז דא צוויי חשוב'ע רבנים אין מאנסי און זיי האבן געהאלטן שיעורים אז ס'איז דא א שערוריה בענין בודקי סתם, האב איך געוואלט אביסעלע מסביר זיין וואס די שערוריה איז, וואס די פראבלעם איז, און מ'וועט קריגן הוראות אם ירצה השם פון רב וויאזוי אונז קען מען אכטונג געבן אז אונז זאל מיר נישט אריינפאלן אין די שערוריה. מ'איז יעצט אריינגעקומען, האב איך געוויזן פאר דעם רב דא אפאר תפילין וואס אונז האבן היינט בודק געוועזן, ס'איז גאר גאר א שיינע פאר תפילין, א איד איז א בחור'ל איז ארויפגעקומען בודק זיין די תפילין, איך ווייס ער איז אלט אכצן יאר צו ניינצן יאר, גאר גאר א שיינע תפילין, איך שטעל מיך פאר ס'האט געקאסט די תפילין 2000 דאלער ווען מ'האט עס געקויפט, גאר גאר א שיינע פאר פרשות. און דא דא א קליינטשיגע נגיעה, ווער ס'וועט וועלן קען עס שפעטער זעהן, א קליינטשיגע נגיעה צווישן א תג א למד מיט א אלף, איך האב עס דא ארויפגעלייגט, און איך בין געגאנגען פרעגן דעם רב, דארף מען יעצט רופן דעם בחור'ל צו ער זאל איבערלייגן תפילין צו נישט, און דער רב האט דן געוועזן, ס'איז דא א מגן אברהם, עס איז דא א רד"ח, און ס'איז נאר א תג, צו אויב ס'איז נאר דא א תג און אפשר איז כל הראוי לבילה, כל מיני היתרים. צו מ'זאל דארפן צוברעכן דעם בחור'ל זאגן האסט נישט געלייגט קיין תפילין ביז היינט, צו מ'זאל אזוי צו מ'זאל אזוי און וויאזוי מ'זאל טון, און מ'מוטשעט זיך כסדר. ליידער ליידער רוב מאל קומט מען אן צום רב נאר נאכדעם ווי ס'איז דא א שאלה. אסאך מאל מ'קויפט תפילין ביי די דרייצן, מ'איז עס בודק ביי די ניינצן, צו מ'איז עס בודק אסאך יאר שפעטער, ווערט א שטיקל שאלה און מ'ווערט נערוועז לויפט מען צום רב. למעשה מ'דארף זען צו קריגן. הדרכה גלייך ווען מען קויפט גלייך ווען מען קויפט תפילין. ליידער ליידער זיי האבן געזאגט דארטן אז ס'איז 40% פון תפילין וואס זענען פסול, כ'קען ס'איז מיר זייער שווער צו זאגן די percentages, ברוך השם ביי אונז אין בארא פארק מיין איך אז ס'איז ווייניגער ווי 40% פון תפילין. דאס איז נאך די בודקים. דאס איז נאך די בודקים. אה, מ'רעדט 40% וואס מ'איז בודק אלטע תפילין, די. און נאך די בדיקה. איז נאך געוועזן. און נאך די בדיקה ווען מען קומט בודק זיין די צווייטע מאל טרעפט מען א נגיעה'לע אדער א נפסק. אבער ביי נייע זאכן איז אסאך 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 ערגער. איך האב דא אראפגעלייגט מזוזות אויפן טיש, דאס איז ממש פון א קורצע תקופה. קען בודק זיין אמאל א פעקעלע פון פופצן זעכצן מזוזות, און פופצן פון די זעכצן מזוזות האבן פסולים שמותרים לתקן. יעצט א פסול וואס איז מותר לתקן. ס'קומט קיינמאל נישט אן אז די עולם זאל וויסן דערפון אז ס'איז דא א נגיעה צווישן צוויי אותיות, איין נגיעה אין א מזוזה, ס'איז דא איין נפסק, ס'איז אויף א אופן וואס איז מותר לתקן, מ'גייט נישט צוריק צום סופר, מ'שיקט עס נישט צוריק צו קיין ארץ ישראל, מ'זאגט אפילו נישט דעם בעל הבית אסאך מאל ס'איז געווען פסול, מ'פאררעכט עס און מ'גייט ווייטער, ס'איז געווארן אזא דבר הראוי, א דבר הרגיל, אז א פסול וואס איז מותר לתקן איז נישט קיין עוולה, ס'איז נישט קיין פראבלעם. און אויף דעם האבן די רבנים אין מאנסי געשריגן ס'איז א שערוריה, ס'טאר נישט זיין אזא זאך אז א פסול המותר לתקן איז א זאך וואס מ'איז עובר לסדר היום און מ'לאזט עס לויפן ווייטער. און דאס געשעט נישט דווקא ביי די שוואכע תפילין וואס מ'קויפט, דאס געשעט אפילו ביי בעסערע תפילין, מ'קויפט אסאך מאל גאר טייערע תפילין, און אמאל איז ווייל די סופר האט נישט גענוג בודק געווען, אמאל ווייל די בודק האט נישט גענוג בודק געוועזן, און זוכן מיר אלעמאל צו מיר וועלן הערן פון רב וויאזוי אונז דארף מיר צוגיין צו דעם אז אונז זאל מיר נישט אדורכפאלן מיט האבן טייערע תפילין וואס האבן פסולים שמותרים לתקן. ס'איז דא א סופר סתם און ס'איז דא א בודק סתם, און ס'איז בעצם צוויי אנדערע חושים און ס'איז צוויי אנדערע צוויי אנדערע זאכן אינגאנצן. א סופר איז איינער וואס שרייבט. און א בודק ער איז בודק נאכדעם, די סופר דארף זיין גאר א גוטע מומחה צו קענען ארויסגעבן מתחת ידו גאנצע אותיות, אותיות וואס האבן נישט קיין נגיעות, אותיות וואס האבן נישט קיין הפסקים, און א אות וואס האט סיי די אלע זאכן וואס דארף צו האבן און סיי די אלע זייטיגע זאכן. און שפעטער איז דא א דין, מען דארף עס נאכאמאל איבערקוקן, און צו מען באלד הערן פון רב פונקט וועלכע חיוב ליגט אויף דעם סופר וואס ליגט אויף די רב, אויף דעם בודק. יעצט ס'איז דא צוויי סארט בדיקות, ס'איז דא תפילין וואס מ'דארף בודק זיין וואס זענען ניי כדי דאס מחזיק צו זיין בכשרות, ס'איז דא תפילין וואס א איד האט, ער גייט שוין די תפילין אסאך יארן, ער ברענגט עס אריין, ער וויל עס בודק זיין, מ'וויל זען צו ס'איז קאלע געווארן. עס איז דא אמאל אפאר תפילין וואס א איד האט, ער האט עס געקויפט, ער געדענקט נישט, ער ווייסט נישט, מ'האט עס געשיקט פון ארץ ישראל, ער האט עס געקריגן פון דעם, ער האט עס געקריגן פון יענעם, וואס דארט דארף מען דן זיין צו די תפילין הייסן שוין נחזקו בכשרות צו נישט. שולחן ערוך איז דא א הגדרה אז אויב מען ווייסט די תפילין זענען געווען של אדם גדול, דעמאלטס נחזקו בכשרות. א איד ווייסט אז די תפילין האט ער פון דעם און דעם אדם גדול, ווייסט מען אז נחזקו בכשרות. אבער סתם א פאר תפילין אז מען האט, מוז נישט זיין אלעמאל נחזקו בכשרות. איז אין שולחן ערוך שטייט אז א סופר בשעת ער שרייבט דארף בודק זיין כמה פעמים. איינמאל דארף ער בודק זיין יעדע מאל ער קומט אן צו א שם, כדי אויב ס'וועט זיין א גרייז זאל ער קענען אויסמעקן, איינמאל האט געשריבן א שם עט מען שוין נישט קענען אויסמעקן, אנטשולדיגט כ'האב אויסגעלאזט, ס'דא א דין אז תפילין מוז זיין געשריבן כסדרן, כסדרן איז טייטש אז מ'מוז שרייבן וידבר מוז מען שרייבן ו' נאכדעם י' נאכדעם ד' נאכדעם ב' נאכדעם ר', אסאך פשעטלעך אין דעם, ס'קען זיין די קדושה פון די י' קען נאר חל זיין נאכדעם ווי שטייט שוין די ו', פארשידענע, אבער אויב מ'האט געשריבן וידבר און מ'האט באמערקט שפעטער מ'האט אויסגעלאזט א אות, קען מען אויסמעקן אויף צוריק צו וועגס און צוריק שרייבן נאכאמאל כסדרן. ווי וועט זיין אויב מ'איז אדורכגעגאנגען א שם, א שם טאר מען נישט אויסמעקן, און ממילא איז דארף מען גונז זיין די תפילין. און די הלכה איז אז אויב אז א סופר פאר ער גייט שרייבן דעם שם דארף ער בודק זיין ביז צום שם, מאכן זיכער ס'איז נישט דא קיין פסול, נישט קיין פסול פון א חסר ויתר און נישט קיין פסול וואס פון אנדערע פסולים וואס מ'קען נישט פאררעכטן וואס דעמאלטס וועט קומען די שמות און די גניזה. די כסת ברענגט נאך א דין אז ווען מ'ענדיגט יעדע פרשה ענדיגט קדיש דארף מען עס בודק זיין, אדער כביכול דארף מען בודק זיין, מ'ענדיגט שמע דארף מען בודק זיין, מ'ענדיגט והיה כי יביאך דארף מען בודק זיין. און שפעטער דא נאך א דין. אז מען דארף עס איבערליינען פאר מען לייגט עס אריין אין די בתים, שלא תתחלף פרשה בפרשה. אונז ווייסן היינט אז ס'איז אויך דא א זאך וואס איז א בודק סתם, אונז דארף מען וויסן וואס איז די חילוק צווישן דעם סופר און וואס איז די חילוק פונעם בודק. יעצט ווען מען גייט קויפן תפילין איז אויך דא דריי דינים, ס'איז דא א דין מען דארף קויפן פון א מומחה, אויב מען האט געקויפט פון א אינו מומחה דארף עס האבן בדיקה, און אויב מען קויפט פון א אדם גדול, אויב מען ווייסט אז די תפילין זענען געוועזן של אדם גדול, איז אינן צריכין בדיקה. קודם וויל מען פרעגן, מען וויל בעטן די רב זאל אונז מסביר זיין ווען מען גייט קויפן אפאר תפילין, וואס איז די ערשטע זאך וואס מען דארף מברר זיין ווען מען גייט צוגיין קויפן אפאר תפילין ווער עס האט עס געשריבן? בעזרת השם יתברך, שוין ענטפערן אויף די שאלה, חשוב'ער סופר הרב הגאון רבי שמואל אהרן האט אוועקגעשטעלט, כ'וויל נאר צוגעבן צו די חשוב'ע הקדמה וואס דער חשוב'ער סופר, כ'וויל אים נישט אנרופן סופר סתם, ווער ס'ווייסט ווייסט א סופר סתם, וואס הייסט סופר סתם? א סופר פון ספרי תורה, תפילין און מזוזות, דאס איז טייטש סופר סתם. איך וואלט געזאגט א מליצה א שטיקל, דער סופר וואס שטייט דא פארן ציבור, איך וואלט אים נישט אנגערופן א סופר ווייל ער איז נישט קיין סתם סופר, אזוי וואלט איך ממליץ געווען אויף אים, ס'איז דא סתם סופרים, וואס הייסט סתם סופרים? ערליכע, מ'רעדט פון אלץ רעדט מען פון ערליכע סופרים, א ערליכע סופר, ער שרייבט כהלכה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ער טוט זיין ארבעט, פרובירט צו טון זיין ארבעט דאס בעסטע על פי הלכה און על פי דין, אבער ווייטער גייט אים נישט אן. ברוך השם דער סופר, ער איז פון די סופרים וואס ס'גייט זיי אן, ס'איז נוגע לליבו דער גאנצער ענין פון סתם אז זאל זיין כהלכה, קדושת סתם, ביי יעדע זאך וואס מאכט זיך א זאך אז מען הערט עפעס א התרשלות, אין צריך לומר א פירצה, איז ער פון די ערשטע וואס איז מעורר די רבנים פון די גודרי גדר ועומדים בפרץ, איז א יישר כח פאר די חשוב'ע הקדמה קודם, כ'קען נאר צוגעבן צו דעם וואס ער האט מסביר געווען וואס איז יעצט געשען און וואס איז דאס ענין פון דעם ווי מען רופט עס אן די שערוריה, ער דערמאנט אז עס איז צוויי רבנים אין מאנסי. נו, קען דאך עמיצער זאגן, אויב ס'וואלט געווען דאהי וואלט מען דאך דאהי אויך געהערט פון די רבנים. וויל איך זאגן, מורי ורבותי, און איך זאג עס מיט א שטארקן ווייטאג, כ'האב געהערט דאהי אויך פון סופרים, און נישט נאר כ'האב געהערט, אינו דומה שמיעה לראיה, אונז האמיר געהאט נישט לאנג צוריק האמיר געהאט א, כ'וואלט עס אנגערופן א שרעקליכע מקרה וואס איז געקומען פאר אונז, א סופר, א בן אנשי קדושים, א אמת'דיגע ירא שמים, כ'קען אים פערזענליך, קען זיינע אבות, ער האט געשריבן כמה וכמה מזוזות, און בעיקר כמה וכמה פאר תפילין, און ס'האט זיך עפעס אויסגעשטעלט, איינער איז געגאנגען בודק זיין, און ס'איז געווען א גוטער בודק, אן ערליכער בודק, א מדקדק, ממש געבליבן שטיין, פון וועמען, האט ער געזאגט דעם נאמען פון דער סופר, אזוי האט ער ארויסגעלאזט תפילין פון די האנט, זאגט דער פאטער פון דעם בחור, אוי וויי, אזוי טאקע? דו האלטסט אז ס'איז עפעס א התרשלות? זאגט ער, יא, ס'איז מער ווי איינס, און דא ליגט עפעס א התרשלות. אוי וויי וויי, איך האב דאך גענומען פון אים נישט נאר פאר דעם בחור, איך האב דאך גענומען פאר נאך צוויי פון מיינע קינדער. איז ער שנעל געלאפן געגעבן בודק צו זיין די אנדערע, די זעלבע זאך, פונקט די זעלבע זאך איז געוועזן ביי די אנדערע. פארשטייט זיך, מ'האט אנגעהויבן נאכצוגיין פון דעם סופר די אנדערע תפילין וואס ער האט געשריבן. ליידער ליידער האט זיך אויסגעטון, איך זאג אייך רבותי, באמת, כ'וויל נישט געבן מער רמזים, ווייל איך קען דעם סופר, באמת א סופר א ירא שמים בכל תהלוכותיו, און און א איידלער איד, קומען פון ועד משמרת סתם, זיי האבן מיך געבעטן, זיי האבן געהאלטן אז איך קען האבן א השפעה אויף דעם סופר, מ'זאגט אפירנעמען דעם סופר איז ארויפגעקומען צו מיר אין שטוב, ממש געוויינט, ממש מיט טרערן, מ'האט אים דערציילט, מ'האט אים געזאגט וואס דא גייט, פארשטייט זיך ער האט מקבל געווען, ער האט געטון וואס ער האט געדארפט צו טון, ער האט מודיע געווען פאר די אלע, מ'פרעגט דעם סופר, וויאזוי איז דאס געשען, היאך נעשה כדבר הזה, וויאזוי קען דאס זיין, איינס מאכט זיך, עטליכע אפילו אין איין פאר תפילין איז שוין שוין אויך א זאך וואס דאס פאדערט, אבער כמה וכמה פאר תפילין, האט דער סופר געזאגט און ס'איז געוועזן ניכרים דברי אמת, אז זיך נעבעך מתנצל געווען און איך ווייס אז ס'איז אמת, איז א גרויסער ארעמאן און ער טוט עס פאר פרנסה און זוכט ער פארשטייט זיך אריינצוכאפן ווייסט דאך אז ס'איז נישט קיין גרויסע פארדינסטן, די סופרים וואס זיצן דא ווייסן אז קיין גרויסער גביר פון פון דעם ענין פון שרייבן און פון אפילו פון מגיה זיין קען מען נישט ווערן, איז זאגט ער כ'האב פשוט געזוכט אריינצוכאפן ווי מער, און בדיקה געדויערט א לאנגע צייט, האב איך גענומען א בודק פאר געלט האב איך געדינגען א אינגערמאן וואס איז געווען מוחזק ביי מיר פאר אן ערליכן און פאר א מומחה, איך האב אים געדינגען אז ער זאל מיר בודק זיין די תפילות. און ווי ס'שטעלט זיך אויס, זאגט ער, זעהן דאך שוין, דו זעהסט דאך שוין וואס, אז ער האט דא, ער האט זיך מתרשל געווען, און ער האט מזניח געווען, און האט אריבערגעלאזט די תפילות. איז על כל פנים, ס'איז, איך גיב נאר אזויפיל צו, אז ס'איז נישט קיין פראבלעם אין דעם מקום, יענעם מקום, ס'איז אן אלגעמיינער פראבלעם. יעצט ווען מיר צוגיין מיט די שאלה, איז מען שוין מקדים אז אפילו בכדי נאר אויפן שפיץ גאפל דער עולם זאל ארויסקומען עפעס אביסעלע מיט א קלארקייט וואס דא טוט זיך, איז נישט מספיק א שעה פאר דעם שיעור, איז ווער ס'וויל וועט מען ממשיך זיין נאך מנחה, ווער ס'וועט וועלן בלייבן וועט מען ממשיך זיין דעם שיעור ווייטער אז ס'וועט אויספעלן. חשוב'ער סופר האט געפרעגט. אז מען גייט באשטעלן תפילין פון א סופר וואס דארף מען מברר זיין, און צו איך באשטעל תפילין פון א סופר, איך האב עס אפגענומען, צו דארף איך עס געבן נאכדעם בודק צו זיין פאר א בודק פאר א מגיה נאך א בדיקה נאכדעם ווי איך האב באקומען די תפילין פון דעם סופר. איז אזוי, די ערשטע זאך וואס מען דארף מברר צו זיין, דאס איז ראשית כל ראשית, מברר זיין צו דער סופר איז א ירא השם. וואס הייסט מיינט מען ראשית כל ראשית? אוודאי דארף מען נאכדעם מברר זיין וואס מען וועט באלד זאגן, צו ער איז א מומחה, צו ער האט א כתב קבלה, צו ער האט א מהודר'דיגן כתב, אבער די ערשטע זאך דארף מען מברר זיין קודם צו ער איז א ירא השם, שטייט אין סימן ל"ב סעיף כ', צריך לדקדק בחסרות ויתירות, פארוואס שאם חסר או יתיר אות אחת, מען האט. מחסר געווען א אות אדער מען האט געשריבן א אות צופיל איז פסול ונמצאו המניחים אותם מברכים בכל יום ברכה לבטלה וגם שרו בכל יום בלא מצות תפילין ונמצא ס'איז נישט מיין לשון, ונמצא זאגן מיר איבער דעם לשון פונעם מחבר עונש הסופר מרובה לכן. זאגט דער מחבר וואס דארף מען צו טון? צריך להיות מאוד ירא שמים וחרד לדבר השם המתעסק בכתיבת תפילין ותיקונם. פעלט אויס יראת שמים, און וועט מען באלד זען ס'איז דא זאכן וואס מ'קען עומד זיין, למשל די פרי מגדים ס'איז באקאנט וואס די כסת ברענגט אין ערשטן לשכה סימן א', ווען ער שטעלט אוועק אז א סופר דארף זיין א ירא שמים, ברענגט ער פונעם פרי מגדים, אז די פרי מגדים שרייבט ולדעתי יותר משוחט, און מען ווייסט יעדער ווייסט א שוחט דארף זיין א ירא שמים, א בודק דארף זיין א ירא שמים, על פי רוב איז דאך אוועקגעשטעלט משגיחים, רבנים, זיי קומען צו די שחיטה, זיי קוקן, זיי זעען, מען קען זען על פי רוב, בדיקות איז שווער צו זען טאקע, שווער צו זען, אבער למשל די אנדערע זאכן ביי שחיטה, רוב זאכן קען דער וואס שטייט דארטן קען זען, א סופר איז דא הלכות אזוי ווי פריער דערמאנט די חשוב'ע סופר, ס'איז דא א דין פון כסדרן, טאמער האט ער געמאכט א טעות, יא, און האט געשריבן ווייטער, קען ער שוין נישט אויסמעקן, יא, נאכדעם איז דא א דאס א דין פון חק תוכות, וויאזוי מען מעג מוחק זיין ווען מען מעג יא מוחק זיין, וויאזוי מען מעג מוחק זיין ווען מען מעג מוחק זיין, אז זאל נישט זיין קיין דין פון חק תוכות וואס דער אות איז פסול, דאס אלץ איז תלוי אינעם יראת שמים פון דעם סופר, ער זיצט ער שרייבט אין א שטוב אליין, פארקערט זיי ברענגען גאר, דער כסת ברענגט פונעם חיד"א, ער זאל האבן א באזונדערע שטוב וואס מען זאל אים נישט שטערן, ער זאל האבן ישוב הדעת, ער זיצט דארט אליין, ס'איז א גרויסע נסיון פון יראת שמים. דאס איז די ערשטע זאך. א שוחט א בודק טרעפט מען אין שולחן ערוך א לשון ביי בדיקות אין סימן ל"ט סעיף י"א און סעיף י"ג, ירא השם מרבים. איז דא כמה פשטים וואס הייסט ירא השם מרבים, וואס הייסט ירא השם מרבים. איז דא ברענגען זיי א רש"י, רש"י זאגט מרבים. רש"י אין נחמיה, מימים רבים, זאל זיין מוחזק לאנג שוין אז ער איז א ירא שמים. אין דעם פירוש פון אבן יחוד דארט שטייט יותר מכל שאר הרבים והגדולים בישראל, איר הערט? ער דארף זיין מער ירא שמים ווי רוב אנדערע אידן, און כ'פיל פאר א זכות צו דערמאנען, היינט איז די יומא דהילולא פון דעם גרויסן צדיק וקדוש, זעמיר אייניקלעך, דער בעל דעת קדושים פון בוטשאטש, מען קען אים אפשר אנרופן אין א געוויסן זין דער רבי פון די סופרים, יעדער סופר ווייסט אן א שיעור הלכות און דינים איז אין סופרות שטאמט פון דעם גרויסן פוסק, און אויף דעם איז געקומען דער תלמיד, דער גרויסער תלמיד ר' פייוול בראדישינער האט געמאכט אויף דעם די צוויי הערליכע פירושים, דעם מגדי שמעתתא מיטן גידולי הקדש, וואס דאס איז ספרים וואס יעדן טאג איז שמעתתא בפומינו פון די סופרים און פון די רבנים וואס זענען עוסק אין סתם, הגאון הקדוש רבי אברהם דוד בן רבי אשר אנטשל, היינט כ"ט תשרי די יארצייט. אלע גדולי הדור האבן זיך אויסגעדרוקט מורא'דיגע מורא'דיגע הפלגות תוארים אויף זיין גאונות, אויף זיין צדקות, אויף זיין קדושה. דער שואל ומשיב, דער גרויסער גאון דער אשכבה"ר, לשונות הגאון המובהק הקדוש ונורא המפורסם, החריף ובקי וצדיק נשגב קדושתו ותורתו מלא עולם. מצא אורנשטיין לבוב דער רב פון לבוב פון לעמבערג שרייבט אויף אים הרב הגאון האמיתי שר התורה ידיו רב לו בנגלות וגם בנסתרות צדיק יסוד עולם איש אלקים קדוש לשמו ולזכרו כולו אומר כבוד ברענג ארויס וואס איז די דעת קדושים און די דעת קדושים זאגט וואס הייסט דאס ירא השם מרבים. זאגט ער ירא השם מרבים אז דער רבים זאל אים האלטן, דער רבים פונעם ציבור זאל אים האלטן פאר ירא שמים, איז וואס הייסט דאס אין אנדערע ווערטער? דאס איז טייטש, א סופר דארף זיין זיינע גאנצע תהלוכות, וויאזוי ער דאווענט, וויאזוי ער גייט אין די גאס, וויאזוי ער רעדט מיט מענטשן, וכו' וכו'. משנת חכמים פון מהר"ם חאגיז שטייט מן הצורך להזהיר אזהרה רבה לסופרי סתם להיות נוהגים בקדושה ויראה ולהיות חסידים ואנשי מעשה שלא יהא מיקל בעצמו כי נפשו בכפו ודמיו בו יען כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא אם אינו נזהר לכתוב בקדושה וטהרה מעולה דמיו בראשו עונש גדול שמור לו ולזרעו אחריו חס ושלום. איז דאס די ערשטע זאך מברר זיין צו ער איז א ירא שמים. קומענדיגע זאך דארף מען אזוי ווי מ'האט פריער דערמאנט, דארף מען מברר זיין צו ער האט א קבלה, ס'איז ידוע, אזוי שטייט אין שואל ומשיב אין א תשובה, כ'שוין נישט זאגן די מראה מקומות ווען מיר אנקומען, און ס'איז באקאנט די באקאנטע הסכמה פונעם הייליגן חתם סופר אויפן ספר כסת הסופר פון בעל קיצור שולחן ערוך רבי שלמה גאנצפריד, ס'איז א חידוש געווען אזא הסכמה מ'זאל געבן, ער איז געוועזן א מחבר אין זיין צייט, און ס'איז געוועזן מפורסם, איך מיין, אבער אזא מין הסכמה, דער חתם סופר שרייבט אז פון היינט אן, כ'האב געזען דעם ספר, דעם הערליכן קלארן ספר, וואלט איך גוזר געווען אויף אלע וואס זענען סרים למשמעתי, אז קיין שום רב זאל נישט געבן קיין קבלה פאר א סופר, נאר אז ער וועט זיין בקי אין דעם ספר בעל פה, און אזוי פירט מען זיך עד היום הזה, יעדער סופר וואס קומט זיך פארהערן אויף סופרות, פארהערט מען אים אויפן ספר כסת, צו ער איז בקי אינעם ספר כסת הסופר בעל פה, איז זעט מען פון דעם חתם סופר אז מען האט פארלאנגט א קבלה בכתב און זענען עס מדמה צו שחיטה, אזוי שטייט אין סימן א' אין הלכות שחיטה, דער רמ"א זאגט אז מען איז נוהג חוץ פון דעם וואס ער דארף קבלה פונעם רב, דארף ער האבן א כתב קבלה ווי דער רב איז מאשר אז ער מעג שעכטן, און די זעלבע ביי סופרות דארף ער האבן א כתב, דאס איז די ערשטע זאך און דאס איז נישט קיין שום פגיעה בכבוד פון דעם סופר. קען איך אפשר, קענט איר אזוי גוט זיין און מיר ווייזן אייער כתב קבלה? און נאך א וויכטיגע זאך, מען דארף קוקן אין דעם כתב קבלה, ס'איז דא אסאך רבנים, און בפרט ועד משמרת תם, וואס מען ווייסט דאך זייערע געוואלדיגע אויפטוען און זייערע געוואלדיגע קרעדיטן פארן אוועקשטעלן דעם גאנצן כשרות הסתם בזמנינו, מיט דעם עידוד פון די גרעסטע גדולי ישראל ובראשם מרן בעל שבט הלוי זכר צדיק לברכה. איז האבן זיי אויך אזא תקנה אז מען גיבט נישט קיין קבלה אויף אייביג אז די קבלה האט א תוקף, מען זאגט אזוי אז ס'איז וועליד ביז בלתי מוגבל, ס'שטייט א זמן ווען ביז ווען די קבלה איז בתוקף, איז ריכטיג? דארף מען קוקן אין די קבלה און זען צו ס'איז נאך א בר תוקף דער קבלה צו ס'איז נאכנישט אריבער דער זמן וואס דארט שטייט, דאס איז די צווייטע זאך. יעצט לענין בדיקה וואס ער האט געפרעגט, צו אז מ'קויפט נייע פאר תפילין צו מ'דארף עס בודק זיין, און אויכעט וואס מ'האט גערעדט אז א חלק פון דעם פראבלעם וואס איז היינט דא איז אז די רבנים זענען מעיד, און אזוי ווי מ'האט מיר געזאגט מיר אליין האבן זיך אויך איבערצייגט אין דעם, אידן זענען געקומען צו בודקים, עלטערע אידן וואס האבן שוין כמה וכמה וכמה פעמים געגעבן בודק צו זיין זייערע תפילין, און גוטע בודקים האבן געטראפן אז נאך כמה בדיקות, דאס הייסט נאכדעם ווי עס איז אריבערגעגאנגען בודקים און מגיהים, זענען געבליבן פראבלעמען, על פי רוב איז עס געוועזן אזוי ווי דער סופר זאגט, פסולים שאפשר לתקן, אבער א קליין חלק איז דא וואס איז פסולים וואס מען קען נישט מתקן זיין, און דאס איז פסולים וואס איז על פי רוב כמעט קלאר אז ס'איז מתחילת הכתיבה, און די בודקים מגיהים האבן נישט עומד געווען אויף דעם, און דאס איז די מסקנא, דער עיקר מסקנא און די עיקר מטרה פון דעם שיעור, לאור פון די שערוריה, אז דער ציבור וואס געבן מזוזות און תפילין בודק צו זיין, זאלן מברר זיין ביי דעם בודק די פאלגענדע זאכן וואס מיר גיימער זאגן, איז די ערשטע זאך, ווען ס'קומט צו א בודק, דארף מען מברר זיין, אזוי ווי דער חשוב'ער סופר האט שוין אנגערירט, מברר זיין צו ער האט א קבלה אויך אויף בדיקה והגהה. דאס הייסט, ס'איז דא אמאל א סופר וואס ער קען האבן א קבלה אויף שרייבן, אבער אויף בדיקה והגהה און אויך די זעלבע זאך צו ס'איז נאך וועליד, צו ס'איז נאך א בר תוקף ביי דעם זמן וואס דאס שטייט, און אזוי איז דא א מקור אויף דעם. אין ספר קול יעקב, באקאנטן ספר אויף סופרות פון בעל כף החיים, סימן ל"ב סעיף קטן קט"ו, שרייבט ער זייער קלאר, כ'וויל נישט מעתיק זיין דאס גאנצע לשון, ווער ס'וויל קען עס דארט נאכקוקן, זייער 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 א א מורא'דיגער שטיקל דארט, א מורא'דיגע ווי ער איז ווי ער איז מעורר מיט א מורא'דיגן שארפקייט אויף דעם אז ווי ווייט מען דארף מדקדק זיין אז דער סופר זאל זיין ערליך און ער זאל זיין אויסגעהאלטן, שרייבט ער דארט אזוי, כתב הראיה של מלאכת הסתם, אלע מלאכת הסתם, צריך שתהיה על כל דבר ודבר, מען דארף אויף יעדע זאך עקסטער א כתב קבלה, רעכנט ער דארט אויס, דער וואס איז מעבד די עורות דארף האבן א כתב אז ער איז בקי אין די מלאכה. אם הוא סופר, דארף ער האבן שיעורים בכתיבה, שלא יש בה שינוי בצורת האותיות ובקי בכל הדינים הנצרכים לה צום שרייבן, וכן אם הוא מגיה או בודק או תופר או עושה בתים ורצועות, כל אחד ואחד במלאכתו דארף האבן א כתב ראיה א כתב קבלה אויף זיין אומנות, און אויך לייגט ער דא צו ער זאל חזר'ן כסדר, אונז ווען אונז גיבן מיר א קבלה פאר א סופר שרייבן מיר דאס אריין. בני הזהר במלאכתך שמלאכתך מלאכת שמים, דער רב וואס געבט דעם סופר די לייסענס אז ער זאל גיין שרייבן און ער זאל גיין בודק זיין, טראגט דאך אויך א גרויסן אחריות. עס כאפט א פחד דעם רב, איך קען רעדן פון מיר, לב יודע מרת נפשי, עס כאפט א פחד, מען גיבט ארויס א קבלה פאר א איד, וויאזוי באווארנט מען זיך? איז אונז שרייבן מיר אריין אין יעדן כתב קבלה אז די כתב קבלה איז געגעבן געווארן מיט א תנאי מפורש, און דער סופר האט עס מקבל געווען אויף זיך אז ער גייט כסדר חזר'ן. וואס הייסט כסדר? דא וואס זענען מדמה, אזוי ווי שטייט ביי שחיטה טאקע דארט אין סימן א', יעדע ל' יום. יעצט, און וואס איז דער ענין אז מען דארף א עקסטערן כתב קבלה? לכאורה דער וואס האט געלערנט שרייבן ווייסט דאך בודק צו זיין צו ס'איז גוט געשריבן, אז ער ווייסט נישט צו ס'איז גוט געשריבן קען ער דאך נישט שרייבן גוט. ניין, דא איז דא צוויי זאכן, ס'איז מען האט היינט איינגעפירט, טאקע ועד משמרת סתם, און די אנדערע רבנים וואס זענען מומחים און בקיאים אין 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 כתיבה און הגהה, אז אויף צו געבן פאר א סופר א כתב קבלה אויף שרייבן, פאדערט מען נאר, כ'מיין יעדער רב לויט זיין, אבער על פי רוב פאדערט מען, אזוי ווי מיר האבן פריער געזאגט ער דארף קענען בעל פה דעם ספר כסת הסופר, און די רבנים, די שטארקע רבנים וואס זיי ווילן אז ס'זאל זיין טאקע אזוי ווי ס'דארף צו זיין, פאדערן אויכעט דעם משנה סופרים פון בעל משנה ברורה. און מען קען אזוי עס מגדיר זיין אין די צוויי ספרים, דארט איז מבואר בעיקר וואס מען קען אנרופן די דינים חיוביים, וואס הייסט די דינים חיוביים? וואס מען דארף, וויאזוי מען דארף יא צו טון, וויאזוי מען דארף צו שרייבן די אותיות אז זאל זיין אויסגעהאלטן. פון א מגיה, דאס איז א סופר אויף צו שרייבן, און די קבלה וואס מען שרייבט אז ער קען זיין א סופר סתם אויף צו שרייבן, א קבלה וואס מען גיבט פאר א מגיה אז ער קען זיין א מגיה און א בודק, פאדערט מען אויך אז ער זאל לערנען דעם א ספר וואס איז מבאר ווי מען רופט עס אן די דינים השליליים, דאס טייטש די ער זאל וויסן די אלע דינים די אלע היכי תמצא'ס פון א אות וואס איז נישט געשריבן כהלכה, וועלכער אות איז פסול, וועלכעס איז פסול אפילו בדיעבד, וועלכעס איז נאר לכתחילה, און אזוי ווייטער, און על פי רוב פאדערט מען אויף דעם דעם קונטרס האלף בית פון דעם וואס מיר האבן פריער געזאגט דעם גרויסן תלמיד פונעם בעל דעת קדושים פייוול בארדישינער אין ספר מקדש מעט, דארטן איז מבואר על פי רוב די דינים השליליים ווי מען רופט עס אן אויכעט. מ'וועט באלד באלד צוקומען צו דעם, אבער אזוי ווי איר האט שוין געפרעגט און מ'האט געהערט די שאלה, כ'ווייס נישט צו מ'וועט אנקומען. די רבנים האבן זיך זייער זייער געפרייט און דער עיקר מרן בעל שבט הלוי איז מאריך אין עטליכע מקומות ער האט צוויי תשובות דאכט זיך מיר ס'איז חלק ז' אז ס'איז א געוואלדיגע זאך מן השמים האט מען זיך מרחם געווען אויף דעם דור מען האט געזען אזוי ווי מען האט אנגעהויבן געבן בודק צו זיין דורכן קאמפיוטער כ'וויל נישט ארויסזאגן קיין גאר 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 אסאך שיינע ספרי תורה, מזוזות און תפילין פון חשוב'ע סופרים האט מען געטראפן אן א שיעור אן א שיעור טעותים, און מען האט געהאלטן אז ס'איז אן ענין, אבער זיך פארלאזן האט מען זיך נישט געוואלט פארלאזן, און אלע רבנים רובם ככולם האבן געשריבן מען זאל זיך נישט פארלאזן אויף דעם בדיקת קאמפיוטער במקום א מגיה א בודק א מענטש. אפגערעדט אויף צורת האותיות, דאס טייטש צו די צורה פונעם אות איז געשריבן כהלכה, נגיעות, נפסקות, וכו' וכו', אויף דעם איז עד כדי כך אז מ'האט אפילו, למשל דא ועד משמרת תם, לויט וויפיל איך פארשטיי, איך ווייס, איז זענען זיי אינגאנצן נישט, מ'גיט נישט, מ'גיט נישט, דאס גיט מען נישט אריין, דאס גייט נישט אריין אין די בדיקה פונעם קאמפיוטער בכלל, נאר חסרות ויתירות, אבער אפילו אויף חסרות ויתירות האט מען עס נאר צוגעשטעלט ליתר שאת נאך א מגיה און א בודק וואס איז א מענטש וואס איז בודק. אפשר עפעס צולייגן אין דעם. למעשה דארף א איד וויסן, ווען מען קריגט אמאל א ספר תורה אדער א פאר תפילין און מען קריגט א קאמפיוטער ריפארט, דארף מען קודם כל אויך וויסן וויאזוי צו ליינען. זייער אסאך מאל קריגט מען א קאמפיוטער ריפארט, אויף דעם קומט צו גיין, מען לויפט, מען קויפט א ספר תורה, מען האט עס בודק אין קאמפיוטער, ס'איז דא א גרייז. ווי קען עס זיין די אלע קאמפיוטערס איז גארנישט ווערט? איז צוויי זאכן, די ערשטע זאך איז אזוי ווי די רב האט פריער געזאגט ס'איז דא צוויי קאמפיוטערס, ס'איז דא קאמפיוטער פון ועד משמרת סתם, וואס ועד משמרת סתם על פי די תקנה פון די פריערדיגע געבן זיי עס נישט ארויס אפילו ווען א איד, לאמיר זאגן ביי אונז אין די מכון איז דא א קאמפיוטער, איז דאס סקענט מען, דאס ווערט געטשעקט חסר ויתר אין די אפיס פון ועד משמרת סתם, ווייל אזוי ווי די חושים פון יעדע איינער איז נישט דומה, אזוי אויך דער וואס אפערעיט די קאמפיוטער איז אויך א גרויסע האט אויך א גרויסע חלק אין די קאמפיוטער, ווייל ער מוז קוועטשן, דער קאמפיוטער פרעגט אסאך שאלות, ער מוז קוועטשן די גנאו, טאמער עימיצער איז אביסעלע פאר'חוש'ט און ער קוועטשט די גנאו, קודם כל קען ער אדורכגיין. און ממילא די קאמפיוטער וואס א סופר האט ביי זיך, און אמאל איז ער פארנומען מיט פארשידענע זאכן, ער גיבט א קוועטש איגנאר, קען אמאל אדורכגיין אז ס'זאל זיין דארטן א גרייז און ער זאל עס אדורכלאזן. איז ועד משמרת סתם האט פאר זיך געמאכט פארשידענע פארשידענע וועגן וויאזוי זיי זאלן נישט אדורכפאלן מיט די פראבלעם. למשל, זיי האבן געהאט אז ווען זיי האבן אנגעהויבן האבן זיי געזען ס'איז געווען א סופר געשריבן ואספת דנהגיך. איז געגאנגען ס'קומט ארויף אויף די סקרין דנהגיך און ס'דארף שטיין דגניך די סופר ער זיצט די אפערעיטער פון די קאמפיוטער קוקט ס'האט אים אויסגעזען די זעלבע ער קוועטשט איגנאר ועד משמרת סתם געזוכט וויאזוי קען מען מאכן אז די אפערעיטער פון די קאמפיוטער זאל נישט אדורכפאלן האבן זיי געהייסן ער זאל אריין טייפן ער זאל טייפן דגניך. ס'טייטש דו זעסט אויפן סקרין וואס דו זעסט אויפן סקרין טייפ אריין. איז געגאנגען דער קאמפיוטער אפערעיטער, ער האט אריינגעטייפט, ער האט געזען ד' נ' ג' כ', און ער האט געטייפט ד' ג' נ' כ', ווייל ער האט געזען דגניך. איז זענען זיי געגאנגען האבן זיי געטראפן נאך א בעסערע עצה, האבן זיי געמאכט אז ער מוז אריינטייפן וואס ער זעט בעקווארדס. דאס טייטש, וואס זעסטו? ענדע כ', און נאכדעם וואלט געדארפט זיין א ג' און ער האט געזען א נון, און אזוי ממילא זיי האבן געטון אלעס וואס זיי קענען אז די אפערעיטער פון די קאמפיוטער זאל נישט אדורכפאלן. און את חטאי אני מזכיר, ווען איך האב אנגעהויבן צוואנציג יאר צוריק, האב איך אויכעט געקויפט די קאמפיוטער וואס ווייזט חסר ויתר און צורת האותיות, און איך בין אדורכגעגאנגען א האלב יאר, דריי פערטל יאר, און כ'האב געזען איך בין אדורכגעפאלן. כ'האב געמאכט א ספר תורה און ס'האט געהאט א גרייז נאך מיר. זאך האב מיך ברוך השם אונטערגענומען, כ'האב דעמאלטס אנגעהויבן צו מאכן ועד משמרת סתם, און אין די ערשטע תקופה האב איך געמאכט יעדע ספר תורה וואס איז אנגעקומען פון ארץ ישראל, און בערך איינס פון זיבן וואס איז נישט אדורכגעגאנגען ועד משמרת סתם, וואס איז אדורכגעגאנגען די אנדערע קאמפיוטערס האט נאך אין זיך א גרייז. יעצט אפילו דאס וואס גייט אדורך ועד משמרת סתם דארף מען אויכעט קוקן אויף די אויף די ריפארט. לאמיר זאגן מען קריגט א ריפארט, ס'איז אדורכגעגאנגען, מען קריגט א ריפארט, אין די ריפארט שטייט באט קביצת עמודים אלו לא נבדקו, ס'איז די סוף עס האט מיר געפעלט א יריעה, ער האט נישט בודק געוועזן, צוויי יריעות האט מען נישט בודק געווען, איז דאך עס גארנישט ווערט. אדער ס'שטייט דארטן אז ס'איז דא דרייסיג גרייזן, עימיצער האט איבערגעקוקט אז מ'האט פארראכטן די גרייזן? דאס ענטפערט, לאמיר צולייגן, ס'איז געוועזן דעמאלטס האט זיך געטון א שטיקל שערוריה, מיט געקומען מענטשן, מ'זעט אז די קאמפיוטער איז אויך נישט דאס, ווייל אזעלכע האבן בודק געווען אין קאמפיוטער, און מ'האט נאכדעם געטראפן חסרות ויתרות, זעט מען דאך אז די קאמפיוטער איז אויך נישט עפעס קיין איך ווייס נישט, איז נאכדעם נתברר געווארן, אזוי ווי דער חשוב'ער סופר האט געזאגט, אוודאי אז מ'האט נישט נאכדעם גענומען און איבערגעגאנגען די רשימה און פארראכטן יעדן גרייז און איבערגעגאנגען און מ'האט טאקע פארראכטן יעדן גרייז וואס די קאמפיוטער האט געטראפן, איז ביי די נעקסטע בדיקה האט מען ווייטער געטראפן טעותים. איך וועל נאר צולייגן, כ'וויל דיך צוגיין, מ'זאגט, האמיר אנגעהויבן, האמיר אויסגערעכנט וואס מ'דארף, וויאזוי צו פאררעכטן די שערוריה וואס גייט אן, וואס מ'זאל פאדערן, וואס דער עולם, דער שיעור דא, גערעדט מיטן חשוב'ן סופר, גייט זאגן א שיעור וועגן א שערוריה מיט בודקים, נו אפשר האט מען געדארפט נעמען די בודקים, דארף צאמנעמען די בודקים און מאכן מאכן א שיעור פאר די בודקים, וואס האט עס מיטן עולם? דארף מען דאך זאגן דעם עולם וויאזוי דער עולם, וואס איז דער חלק פונעם עולם, וואס דער עולם קען טון און וויאזוי דער עולם קען זיך באווארענען אז די בדיקה זאל יא זיין יא זיין א בדיקה ווי עס דארף צו זיין. האט מען געזאגט די ערשטע זאך אז מען דארף פאדערן א קבלה פון דעם בודק אויף בדיקות. צווייטע זאך איז א מען דארף מחדש זיין א קבלה, אזוי האבן מיר פריער געזאגט, ווען האט ער מחדש געווען זיין קבלה? אז ער האט נישט מחדש געווען זיין קבלה איז א חזקה אז ער האט נישט איבערגע'חזר'ט, חזקה אדער על כל פנים א גרויסע חשש אז ער האט נישט איבערגע'חזר'ט אין די הלכות. וואס מ'האט מיר געזאגט וואס איז נוגע צו בדיקה און הגהה זענען נישט קיין פשוט'ע הלכות, דאס איז שווערע מסובכ'דיגע הלכות, איז דארף מען פרעגן פון דעם סופר, ווי לאנג צוריק האסטו דיך פארהערט, ווען האסטו באקומען די קבלה, ווען האסטו מחדש געווען דיין קבלה. און דערנאך, דאס האב איך יעצט געוואלט צוגעבן, פרעגן דעם סופר איידלערהייט, זאגט מיר רבי איד, פילט איר, פיל עס א וויכטיגע זאך, פילט איר אז איר האט א חוש צו טרעפן א טעות, צי חלילה פארקערט? ווייל לויט ווי מען זעט יעצט, געוויסע מגיהים און געוויסע בודקים, אזוי ווי געזאגט וואס האבן זיך אליין איבערצייגט דא פון א בודק, ער איז איבערגעגאנגען, בין נישט חושד אז ער האט גענומען סתם און האט עס צוריק געשיקט, ער איז יא איבערגעגאנגען און ער האט געקוקט און ער האט נישט עומד געווען אויף דעם. דאס איז דא מענטשן וואס האבן א ספעציעלן חוש, און ס'איז דא מענטשן וואס זענען פארקערט, זיי האבן, אזוי ווי מ'האט געזאגט דער חשוב'ער סופר, ער קען קלאפן איגנאר און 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 מ'האט שוין געמאכט א עצה אויף דעם און אויף די עצה איז ווייטער די זעלבע זאך. א קליינע א קליינע עובדא, ער ברענגט עס אויך, געוועזן פריער ביים פריערדיגן שיעור איז ער דא געוועזן הרב הגאון, עס האט גרויסע גרויסע קרעדיטן פאר אוועקשטעלן און גודר גדר זיין אין ענינים פון סתם הרב הגאון רבי דוד לייב גרינפעלד דער יושב ראש דא פון ועד משמרת סתם דא אין בארא פארק, ער ברענגט עס אויך עפעס אין איינע פון זיינע קונטרסים, אבער איך ווייס פון די מעשה. מיין עלטער שווער זכרונו לברכה, וואס ער איז אויך געוועזן א גאון א צדיק א מפורסם און א גרויסער מורה הוראה מובהק, דער וואוידיסלאווער רב זכרונו לברכה איז אויך געווען פון די ערשטע רבנים וואס זיך זייער שטארק צוגעשטעלט צו די פעולות פון ועד משמרת סתם ביים אנהייב. האט ער דערציילט א עובדא פון א מינוט, א אינטערסאנטע עובדא וואס דאס ברענגט ארויס וויאזוי א מגיה דארף האבן א חוש, האט ער דערציילט אז ס'איז געוועזן דער הייליגער בעל דרכי תשובה פון מונקאטש האט געהאט א ספר תורה וואס האט זיך געלאזט שרייבן בהידור רב דורך א מהודר'דיגן סופר, און מ'האט עס נאכדעם מגיה געווען מיט א בדקדוק, שוין, אריינגעברענגט אין בית מדרש אריין פונעם דרכי תשובה, און ער פלעגט אלץ אלץ געהאלטן אלעס אפשר נאך בודק זיין נאך בודק זיין, איז אנגעקומען אמאל קיין מונקאטש א סופר וואס ער איז געווען ידוע פאר א געוואלדיגן בעל כשרון פון א מגיה, אז ער האט א כשרון צו טרעפן טעותים. ער האט געהייסן, ער האט אפילו געזאגט ווי אזוי ער האט געהייסן, ער האט געהייסן ר' לייזער בעל מגיה פון בריגל. ער האט אים גערופן ר' לייזער. שוין, איז אנגעקומען אין שטאט אריין, האט דרכי תשובה גענומען ספר תורה, געבעטן דעם ר' לייזער זאל בודק זיין די ספר תורה. דער ר' לייזער האט געגעבן, דורכגעמישט די ספר תורה, געקוקט, און דאס איז שוין געווען נאכדעם ווי מען האט עס מגיה געווען דורך כמה מגיהים מיט כמה הגהות, אזוי מישנדיג גיבט ער א זאג, יא, ס'איז דא א טעות דא, א שטארקע טעות. ווי איז די טעות? אזוי ווי מען האט אים אזוי, ער האט קודם נישט געוואלט זאגן ווי די טעות איז. געגאנגען דרכי תשובה, האט גערופן די מגיהים וואס זיי האבן מגיה געווען דעם ספר תורה נאכן שרייבן, האט זיי געהייסן זיי זאלן נאכאמאל מגיה זיין, אבער מיט א עקסטערן שימת לב. פארשטייט זיך אז זיי האבן זיך אוועקגעזעצט און זיי האבן גאר שטארק פרובירט, נישטא. טרעפן נישט דעם טעות. אנגעהויבן בעטן אהער מיט אהין, ווי געבט אונז עפעס, האט ער געגעבן עפעס א שטיקל רמז, ווי מ'זאגט דא א הינט, ס'איז אין ספר שמות. אוועקגעזעצט די מגיהים, נאכאמאל איבערגעגאנגען גאנץ ספר שמות, נישט געטראפן. אנגעהויבן מפציר צו זיין בעטן, אידעך זאגט ווי ווי עפעס מער ווי זעט אויס ער האט אזוי געטון ווייל ער האט געוואלט טאקע אזוי אויף דעם אופן האט ער זיי געוואלט מזרז זיין און מעודד זיין אז זאלן זאלן אליין עס טרעפן נישט ער זאל זאגן קוקטס לאמיר זען האט עטס בודק געווען פארוואס האט עטס נישט געטראפן שטרענגטס ענק אן אביסל מער. נאך אסאך הפצרות האט ער מסכים געווען אויסצוזאגן אז ס'איז אין פרשת בשלח. פארשטייט זיך מ'האט גענומען פרשת בשלח, מ'האט אנגעהויבן אדורכצוגיין גאנץ פרשת בשלח, יעדן ווארט, יעדן אות, טרעפט נישט. נאכדעם ווי אלע האבן זיך מייאש געווען פון טרעפן מיט דאס, און מ'האט אים שטארק אנגעבעטן, אויפגעמישט, ער האט געוויזן אין שירת הים. אין פרשת בשלח, מקדש השם כוננו ידיך, איז ווער ס'געדענקט, איז דער השם דארט איז נישט קיין השם, ס'איז נישט קיין הוויה, ס'איז מקדש אדני כוננו ידיך. אין דעם ספר תורה איז געשטאנען מקדש הוויה כוננו ידיך, דאס איז א מעשה שהיה, און דאס ברענגט ארויס ווי ווייט א טאמער גייט נישט ממש אות באות מיט א דקדוק און מיט א זהירות, ווי מען קען דורכפאלן. איז דאס איז די צווייטע זאך, מברר זיין מיט דעם איד, בעט איך, זאגט מיר, איך בעט איך האב געהערט לעצטנס ס'איז דא געוועזן אז מען האט געטראפן נאך בודקים, פילט איר איר האט דעם כשרון? טאמער איז ער אן עלטערע איד, אויכעט פארשטייט זיך מיט אן איידלקייט מיט אן עדינות, פרעגן דעם איד, ווייס מיר. פארוואס בין איך געקומען צו אייך, ווייל איך האב געהערט אויף אייך איר זענט דער סופר ירא שמים, איר זענט דער סופר בקי מומחה, אבער האט איר נאך די ראיה אזוי ווי איר האט געהאט אין די יונגע יארן? איידלערהייט, איידלערהייט פרעגן, און אמאל קען זיין אז א איד מיט אים פרעגן וועט מען עפעס אויפטון. און איך וואלט געזאגט א זאך, ס'קען זיין אז כ'וועל האבן פאר דעם צו הערן אפשר פון געוויסע סופרים, אבער כ'נעם עס, כ'נעם עס מיטן פולן, כ'נעם אן מיטן פולן אחריות מען זאל מעג פרעגן דעם בודק, דעם מגיה, זאגט מיר זייט אזוי גוט, איך וואלט געוואלט פרעגן, זייט נישט ברוגז, מ'האמיר געהערט לעצטנס אז ס'איז דאס, ס'גייט אריבער בדיקה און ס'איז, מ'טרעפט נאכדעם, מ'פאלט דורך, ווי לאנג נעמט אייך בודק צו זיין א פאר תפילין? מ'האט געהערט פון די רבנים אין מאנסי אז ס'איז דא אסאך סופרים וואס זענען בודק אין ווייניגער ווי דרייסיג מינוט, און ס'איז דא וואס זענען בודק אין צוואנציג מינוט, איז אזא בדיקה שטארק שטארק עלול אז זאל געשען דאס וואס איז געשען וואס האט צוגעברענגט אז מ'זאל קומען צו די מסקנא אז ס'איז דא א שערוריה. יעצט, מ'האט געפרעגט די שאלה, מ'וועט פרובירן מאכן בקיצור שוין, צו מ'דארף געבן בודק צו זיין נאך א בדיקה נאך ביי נייע תפילין, ווען מ'קויפט תפילין, יא, כ'קויף נייע תפילין, צו מ'דארף געבן בודק צו זיין נאך א בדיקה נאכדעם ווי די חשוב'ע סופר האט זיך אויסגערעדט די הלכות אין שולחן ערוך, אין סימן ל"ב, וואס דאס איז דריי באזונדערע סעיפים, אז ס'איז דא דריי מאל ווען דער סופר דארף בודק זיין, ער דארף בודק זיין אליין, דער וואס האט געשריבן די תפילין, פאר ער גייט שרייבן א שם, ער דארף בודק זיין נאכדעם נאך יעדע פעמיים ושלש, און נאכדעם איז דא נאך אן הלכה אז פאר ער לייגט עס אריין אין די בתים דארף ער עס נאכאמאל בודק זיין, און דער כסת לייגט דארט צו אז ער דארף דארט בודק זיין אלעס, נישט נאר אזוי ווי ס'שטייט אין מחבר די שמות אין מחבר שלא תתחלף פרשה בפרשה, נאר נאכאמאל בודק זיין. ס'העלפט, אבער אזוי ווי מ'האמיר געזאגט סומך זיין אויף דעם קען מען זיך נישט, איז יעצט וועט מען זאגן צי מ'דארף, איז אזוי, טאמער דער סופר האט טאקע מקיים געווען די הלכות אזוי ווי מ'האמיר יעצט געזאגט, אז ער האט עס איבערגעליינט פארן שם, און ער האט איבערגעליינט אחר כל פרשה אחר שיכתבנה, האט ער געליינט בכוונה, היטב בכוונה, ודקדק פעמיים ושלש, און ער האט נאכאמאל איבערגעליינט קודם שיתננה בתוך ביתו, און אזוי ווי מ'האמיר געזאגט פארן שם, וכדומה. לכאורה ס'איז נישטא אזא הלכה, מ'קען נישט אנווייזן ווי די הלכה איז אז מ'זאל דארפן געבן נאכדעם נאך פאר א נוספ'דיגן מגיה אדער א בודק. אבער די אחרוני זמנינו ברענגען דעם קול יעקב, מיר האבן פריער דערמאנט, טאקע דארט אינעם זעלבן סעיף קטן סימן ל"ב סעיף קטן קט"ו, וואס די ווערטער זיינע זענען בדוק ומנוסה, בזמנינו אנו, מקל וחומר וואס איז געוועזן בזמניהם, וואס איז געוועזן סאך רואיגער, דער בעל שבט הלוי איז מאריך אין דעם אויף א פלאץ, מ'האט אים געפרעגט פארוואס היינט, ס'איז קלאר אז היינט איז דא מער טעותים ווי ס'איז געוועזן אין די פריערדיגע דורות, איז ער מסביר אז דער סדר החיים היינט, ס'איז נישטא די רואיגקייט און דאס געלאסנקייט וואס איז געוועזן אמאל, שרייבט ער דארט דער בעל קול יעקב. ס'איז א גאנצע אריכות אבער כ'וועל ממתיק זיין א שורה, על כל פנים, פחות משני הגהות ושני בדיקות בשני סופרים, ער רעדט לגבי ספר תורה, אבער די זעלבע מזוזות און תפילין, אסור לקרות בו בציבור, כי אי אפשר להיות נקי מטעויות ודיבוקים ופירודים ושינוי אות. ס'טייטש אזוי, אויף א ספר תורה איז דא אן הלכה, שטייט אין בני יונה אז מען מוז עס נאכן שרייבן מגיה זיין, כאטש ביי תפילין און מזוזות טרעפט מען נישט די הלכה, און ס'איז דא א פראבלעם פון א ספר תורה שאינו מוגה, איז דער בני יונה מסביר אינעם ערוך פארוואס א ספר תורה אנדערש, ווייל ספר תורה איז גאר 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 אסאך ווערטער און לא ימלט מטעות, חתם סופר איז דא א לשון אין איינע פון די תשובות, כמעט וואס ס'טרעפט זיך נישט קיין ספר תורה וואס מ'זאל נישט טרעפן אמאל כאטשיג איין טעות, אבער. זאגט ער, איז אסור לקרות בו בציבור כי אי אפשר להיות נקי מטעויות, אבער ער רעדט אויס, נישט נאר טעויות פון חסר ויתר, דיבוקים ופירודים ושינוי אות. פחות משני שני בני אדם שעשו לו שני הגהות ושני בדיקות, טאר מען נישט, כי החושים של בני אדם אינם שווים, ואפשר שיראה זה מה שלא ראה זה, אבל באדם אחד אי אפשר ואל תאמין, אפילו ער וועט זאגן יא איך בין, זאלסט נישט גלייבן, וכן הסדר במגילה ותפילין ומזוזה. און ער שרייבט דארטן ממש דברים כדרבונות. זאגט ער, ס'איז באמת דברים פשוטים, אלא מפני שראיתי שיש מגיעים ובודקים על ידי אדם אחד, דהיינו שהוא מגיע ובודק בינו לבין עצמו, דער סופר אליין, ואין ואחר בעל עמו, וכששמעתי זו נצטערתי הרבה וכמעט שקרעתי את בגדי. שוין. כ'וועל אביסעלע מקצר זיין אבער כ'וויל געבן פאר די עולם א מורא'דיגע עצה טובה כדי צו געהאלפן ווערן א חלק פון די זאכן. זייער אסאך אידן באשטעלן תפילין פון א סופר, מען באשטעלט פון ארץ ישראל, ווי מען באשטעלט. באשטעלטס בעטס דעם סופר זאל אייך געבן די פרשות, די בתים, די רצועות, גיי צו צום רב דיינע, גיי צו צו א בודק, א באזונדערע, און פרעג אים וואס איז די רמה, וואס איז די קוואליטעט פון די תפילין, זענען די תפילין געשריבן געווארן מהודרים, ס'איז שווער צו זאגן וואס הייסט מהודר, אדער זענען די תפילין געשריבן געווארן אויף די קוואליטעט וואס איז פאסיג פאר מיר. איינמאל מען קריגט שוין פארמאכטע תפילין, קודם כל מען וועט נתעצל ווערן, מען וועט עס נישט בודק זיין ביז אסאך שפעטער. שטייט טאקע אין הלכה אז פארמאכטע תפילין מוז מען קויפן פון א מומחה, אפענע מעג מען קויפן פון א איינעם מומחה ווייל מען קען עס געבן בודק זיין. ס'איז שומו שמים וויפיל אידן האבן געברענגט תפילין פון ארץ ישראל, זיי האבן געפאלגט מיין עצה, זיי האבן עס געברענגט אפן, און מ'האט געגעבן א מאך אפן, האט זיי געפרעגט, רבותי, געב א קוק, דא איז דא דריי נגיעות אין די ערשטע פרשה, זיי האבן זיך ממש דערשראקן, און פארשטייט זיך זיי האבן עס צוריק געשיקט, און זיי האבן געבעטן אז מ'זאל זיי שיקן בעסערע תפילין. און דאס איז זייער זייער וויכטיג, מ'האט גערעדט וועגן יראת שמים, מ'האט גערעדט וועגן די אלע זאכן. כ'וויל צוגעבן, לאמיר דאך געבן פארן עולם א שטיקעלע עצה אויכעט, דער וואס קען נישט עומד זיין אין דעם, ער האט נישט, צו ער האט נישט קיין צייט, צו ס'וועט אים קאסטן מער געלט, צו ס'וועט זיין מער טרחה, אוודאי און אוודאי די עצה וואס דער סופר האט געגעבן, דאס איז א עצה בדוקה און ס'איז א ריכטיגע עצה, ווער ס'קען אבער נישט, ער באשטעלט פון א סופר אין ארץ ישראל, ער שיקט אים דעם סעט, פארמאכט, מיט די סגירה, די שיינע סגירה, מיט אלעמען, מיט די בית'לעך, מיט די גאנצע מעשה, וואס זאל ער טון? איז טאמער קען ער נישט אויף דעם אופן ווי דער סופר האט געזאגט, זאל ער מברר זיין מיט דעם סופר אדער מיט דעם סוחר, איך וויל וויסן צו דו סופר פאר דו האסט אריינגעלייגט די תפילין אין די בתים האסטו מקיים געווען דאס וואס מיר האבן יעצט גערעדט וואס די אחרוני זמנינו ברענגען פונעם קול יעקב אז דו האסט געגעבן פאר אן אנדערן מענטש נישט דו, אז דו האסט געגעבן פאר א בודק ומגיה מוסמך און מומחה בודק צו זיין די תפילין איידער מ'האט עס אריינגעלייגט אין די בתים. און איך וועל זיין א מחוצף איך וועל זאגן פאר די רב אז אויב דער סופר די ערשטע האט ארויסגעגעבן מתחת ידו דבר שאינו מתוקן עט נישט העלפן די בדיקה פון איין סופר אין ארץ ישראל ווייל ליידער ליידער דער סופר וואס גיבט ארויס מתחת ידו א זאך מיט אסאך גרייזן און מען גיבט עס פאר איין בעל מגיה די בעל מגיה פילט זיך ער פילט נישט די בעל מגיה אין ארץ ישראל פאר whatever reason פילט נישט ווי ער איז דער שליח פון דער איד וואס גייט לייגן תפילין, ער פילט ער איז א שליח, דער סופר איז מחויב איבערצוקוקן דארטן דריי מאל, איך טו איינער, איך העלף אים צו צו טרעפן, אויב אויב כ'טרעף מיין גרייז, וועל איך אים זאגן, ער פילט נישט אויף זיך, געוואלד, אויב איך וועל עס צוריק געבן, איך וועל אים זאגן אז ס'איז גוט, ער זאגט איך האב נישט געטראפן קיין גרייז, ער נעמט נישט אויף זיך דעם אחריות, אז בעצם איז נישט דא דא קיין שום נגיעה, און אויב, והא ראיה האב איך. אז ווען איך שיק עס צוריק און איך זאג אים רבי איד דו האסט בודק געווען די תפילין, דא און דא האט מען געטראפן נישט איין נגיעה מען האט געטראפן פיר נגיעות, ווי איך בין נאר א מענטש, איך בין נאר א מענטש I'm sorry, און ער גייט צום אור ס'איז א עוד בודק, און ממילא אויב איינער וויל מקיים זיין די צוויי בדיקות, ס'איז נישט קיין שלעכטע עצה, ער זאל עס נעמען אליין און בודק זיין דא דא אין פלעטבוש איז דא א ספרדישע שול, איז דער רב דארטן האט געהאלטן א דרשה אין די קהילה, אז יעדע תפילין וואס קומט פון ארץ ישראל מוז מען נאכאמאל בודק זיין. איך זאג ענק, ס'איז שומו שמים, עס קומט אריין, די אלע אידן זענען ערליכע אידן, די ספרדישע אידן, דער רבי האט געהייסן זיי שיקן אריין יעדע תפילין. איך וועל אייך זאגן, ס'איז מער ווי פערציג אדער מער ווי פופציג פראצענט וואס איז דא אין דעם פסוק. עס איז קלאר דער חשוב'ער סופר אז ער זאגט אזוי, אזוי ווי מיר האבן געזאגט, דאס איז נישט קיין סופר סתם, דאס איז א סופר א מומחה אז ער זאגט איז כלפ חוצפה כלפי ש, ער זאגט אז אפשר א חוצפה, ס'איז נישט קיין חוצפה, חוצפה ווען מ'ממליץ זיין חוצפה כלפי שמיא ווען ס'האנדלט זיך אין מילי דשמיא מהניא, ס'איז א גוטע זאך, ס'איז נישט קיין חוצפה, ס'איז א פיינע זאך. איך האב צוויי שאלות וואס איך וואלט געפרעגט. איינס קען זיין אז היינט אז ס'איז געווארן א שערוריה, ס'איז געווארן א התעוררות, און ער רופט אן במיוחד דעם סופר, צו ער רופט אים אן, צו בשעת ער באשטעלט זאגן איך האב געהערט אז ס'איז דא א פראבלעם, איך וויל וויסן. צי דו האסט טייטש אזוי ביז היינט איז געווען קיינער האט נישט געפרעגט אזוי ווי ער האט געזאגט מען פרעגט נישט מען זאגט נישט ער פרעגט אים זאלסט וויסן איך האב געהערט אז ס'איז דא וואס קומט נאך די מגיהים נאך די בודקים איך וויל וויסן וועלכן בודק וועלכן מגיה קענסטו אים פערזענליך און דו ווייסט אז ער איז אן ערליכער און ער לאזט נישט ארויס מתחת ידו דבר שאינו מתוקן דאס איז איין זאך וואס איך וואלט געטראכט אפשר אבער ווייטער, איך בין נישט מחולק, איך בין זיך נישט מתווכח, ס'קען זיין ס'איז ריכטיג וואס דער חשוב'ער סופר זאגט, ס'איז איינס. צווייטנס, איך זע אז ער איז כסדר מדגיש אז ווען מ'באשטעלט פון ארץ ישראל אדער דערציילט א עובדא פון ארץ מ'האט געברענגט פון ארץ ישראל, ווי איז די מציאות דאהי? פארוואס עפעס רעדט מען נאר פון ארץ ישראל? דאהי קען איך יא נעמען און פון סיי וועלכן סופר באשטעלן א פארמאכטע פאר תפילין, מען האט דאך געזען, אונז רעד מיר פון א שערוריה וואס איז געוועזן דאהי, וויאזוי איז דאהי? איז דאהי אויך די, איך וויל נאר זאלסט עס ארויסברענגען, איך ווייס וואס די תשובה איז, איך וויל זאלסט עס ארויסברענגען, און געזאגט ארץ ישראל, ארץ ישראל, קען דאך זיין א משמעות אז דאס איז נאר פאר ארץ ישראל געזאגט געווארן. איך העל ענטפערן. אין א געוויסע אינזיכט זעמער דאהי, שטייען מיר אין א געוויסע אינזיכט אויף א אביסעלע העכערע מדריגה ווי אין ארץ ישראל, אין א געוויסע אינזיכט שטייען מיר אויף א שוואכערע מדריגה ווי אין ארץ ישראל. ס'איז technical. טייטש אזוי, דאהי איז דא אסאך אידן וואס, כ'וועל זאגן קודם די בעסערע חלק און נאכדעם די שווערערע חלק. די בעסערע חלק איז אז בדרך כלל ווער ס'לייגט זיך אריין אין סופרות דאהי, איז עימיצער וואס האט א שטיקעלע חוש דערצו ווייל ס'איז דא גענוג אנדערע פרנסות. די צווייטע זאך איז. בדרך כלל דאהי א איד, ער ווערט באצאלט גענוג אז ער זאל קענען באמת גיין צו א בודק און צו נאך א בודק, עס קען און ס'האט זיך אויך ברוך השם בהשראה פון הרב וואזנער וואס האט ביי אין אונזערע מכון איינגעפירט על כל פנים אז אויב ס'איז דא א גרייז, אונז פאררעכט מיר נישט דעם גרייז, אונז געבן עס צוריק פאר דעם סופר, זאגן ר' איד איר האט געלאזט דא דריי נגיעות, און דער סופר פאררעכט עס, און אויב מ'טרעפט אים דעם צווייטן מאל מיט דריי נגיעות שעמט ער זיך שוין. און די דאס איז דאס איינער וואס גייט דורך משמרת סתם, אונז רעדט מען א איד וואס קויפט נישט, וואס גייט נישט דורך די בודקים די ניגון פון משמרת סתם, ניין, מילא די סופרים וואס זענען אדורכגעגאנגען די וואס ער גייט פאר די בודק, לערנט ער זיך אויס ארויסצוגעבן דבר מסוכן, איז אין די חלק שטייט מען דא בעסער, ווייל אסאך סופרים דא געבן צו די בודקים, די בודק געבט עס אים גלייך צוריק און זאגט אים רבי דו האסט אויסגעלאזט, לערנט ער זיך אויס וויאזוי נישט אויסצולאזן. וויאזוי וויאזוי ער זאל נישט בכל אופן לאמיר בלייבן מיט א קלארע מסקנא אז ס'איז א עצה טובה ויעוצה, נישט קיין שום שאלה אז ווען מען באשטעלט תפילין איז בעסער ווען מען באשטעלט די פרשיות מיט די בתים ווילאנג ס'איז נאכנישט אריינגעלייגט אין די בתים, און מען זאל עס אליין געבן פאר א בודק המגיה וואס מען ווייסט אז ער איז א בודק ומגיה מומחה מיט א שטארקע קבלה אויף הגהה און בדיקה, אזוי ארום וועט מען זיין אויסגעהיטן. איין שאלה. כ'וויל מסכם זיין מיט נאך איין איין נקודה וואס איז. וויאזוי? וואס איז משמרת סתם זאל נישט רעדן, נעמען די מענטשן וואס שטייען אונטער זיי גיין מאכן א חקירה פון זיי און זיי קודם פאר אלע שאלות. משמרת סתם וואלט עס ווען געדארפט טון, unfortunately זיי האבן נישט קיין funding. די נאך איין נקודה וואס איז זייער זייער וויכטיג, אסאך מאל דא א איד וואס איז געוועזן א חשוב'ע סופר, און מען ווייסט אז מען האט באשטעלט ביי אים אסאך יארן און עס איז געווען גוט, מען קומט אין די עלטערע יארן, מען באשטעלט ווייל מען ווייסט ער איז געווען חשוב, מען דארף קודם נעמען זיין כתב ווי ס'זעט אויס היינט, און ווייזן פאר א בודק אדער ווייזן פאר א רב און פרעגן, דער רב וועט אלעס זאגן מען זאל אים פרעגן, מען זאל אים פרעגן צו זיינע חושים, יעדע איינער איז אדם קרוב אצל עצמו, זאל נעמען זיין כתב און פרעגן אן אנדערע סופר אדער א רב צו די כתיבה און נאך די כתיבה מהודרת וואס מען מיינט די איינע עס איז. שאלה קומט איז וויכטיג אריינצולייגן די שאלה. אונז האמיר גערעדט דא צו אויב מען קויפט אין א מכון ווי דארט עס איז דא איינער ס'היינט זייער מוטי וואס איז דא אזעלכע בתי הסתם. ס'איז דא בתי הסתם און אין אסאך פלעצער איז דא איז דא א מכון וואס דארט איז דא א סופר, ס'איז דא א בודק, ס'איז דא א קאמפיוטער, ס'איז דא א בתים מאכער, ס'איז אויסגעשטעלט מיט פארשידענע מענטשן, אסאך מאל מצד אחד האט עס א מעלה, ווייל יעדע איינער קען טון אויף וואס ער איז, אויף וואס ער קען די בעסטע, און אמאל האט עס א חסרון ווייל ווער נעמט אחריות? איז צו ס'איז ראוי צו זיך, אונז האמיר געוואלט פרעגן צו ס'איז ראוי, אדער ווען א מענטש קויפט אין אזא מכון, צו דארף ער גיין באזונדער אין א אנדערע פלאץ בודק זיין, אדער ער קען זיך פארלאזן. ס'איז א וויכטיגע שאלה. אויף דעם וואלט מען געזאגט אז מען דארף קענען פערזענליך ווער ס'פירט אן דעם מקום. רופט עס אן א מכון, נישט אלע הייסן מכון, עס איז דא אמאל אזא בית הסתם, איך האב נישט געמיינט, טאמער איז דא איינער וואס הייסט בית הסתם האב איך נישט געמיינט דעם נאמען, איך מיין נאר צו זאגן א מקום וואו ס'איז צוזאמגענומען א קבוצה פון סופרים מיט בודקים, דארף מען אים קענען, צו און וויסן צו ער אליין פערזענליך האט צייט איבערצוגיין בודק צו זיין אליין. נאך דעם סופר וואס שיקט אריין, זיי נעמען דאך פון פארשידענע סופרים, צו זיי קוקן אליין, צו ער קוקט אליין איבער, נישט אויף א אופן וואס אסאך מאל איז דא עפעס אזא האלסעיל ביזנעס, אדער אויב נישט ער אליין, צו ער האט דארטן אין זיין פלאץ, דארף מען פרעגן דעם ראש המכון, דעם ראש פון דעם בית, פרעגן צו ער האט א בודק מומחה ירא שמים וואס ער קען אים פערזענליך, וואס ער ווייסט אז איידער זיי געבן ארויס א פאר תפילין פון דעם מכון, איז ער עס בודק אזוי ווי ס'דארף צו זיין אלס בודק מומחה אין ירא שמים. א האלבע נקודה, אונז פירן מיר זיך ביי אונז, מ'מאכט א שטיקעלע קאפי פון יעדע תפילין, און ס'ווערט געשריבן וואס איז די קאמפיוטער קאוד פון משמרת סתם, ווער האט עס בודק געווען, דער וואס האט עס בודק געווען מוז חתמ'נען, און ער שרייבט אויך צי די תפילין זענען מהודר, צי ס'איז אביסעלע ווייניגער מהודר, וואס די קוואליטי פון די תפילין איז. איך וואלט מייעץ געווען אז מ'זאל צוקומען און זען דעם, ס'איז א ענין כפול, ס'איז אן ענין פון א סייעתא דשמיא וואס מ'האט פון הימל מזמין געווען, דאס איז פון היינט וואס זיי האבן בודק געווען אין זייער פלאץ, רבותי ווער ס'איז א שטיקל מבין אויף א כתב, דער כתב איז א מהודר'דיגער אויסגעהאלטענער כתב, נישט נאר אויסגעהאלטן, ס'איז א הערליכער הערליכער כתב, ווען נישט וואס איך ווייס פון ווי איך וואלט געגאנגען בודק זיין צו דאס איז נישט קיין געדרוקטע, אזוי ווייט זענען די אותיות דא געשריבן מיט אזא מין שיינקייט, מיט אזא מין אייניגקייט, מרובע'דיגע אותיות מיט א מין יופי וואס איז אויסערגעווענליך, און פון דעסטוועגן האט מען דא געטראפן ממש א נגיעה וואס איז א גרויסע גרויסע שאלה, און אפשר איז עס נישט קיין שאלה, איך וואלט מייעץ געווען אז מען זאל עס צוקומען, מען זאל באקומען א שטיקעלע המחשה, א שטיקעלע דוגמא אויף דעם ענין, בעזר השם נאך מנחה ווער ס'וועט וועלן בלייבן, ס'איז געבליבן נאך אפאר וויכטיגע שאלות און וויכטיגע ידיעות וואס איז כדאי פארן עולם צו וויסן. בעזר השם. בשם ארגון שיעור תורה שטארק באדאנקען אונזער גרויסע יישר כח פאר הרב שטיין און פאר הרב טויבער פאר די וויכטיגע שיעור מ'וועט בעזר השם ממשיך זיין נאך מנחה. פנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר על אנוכי חפץ למען צדקי יגדיל תורה ויאדיר.